Kua hua ake te whakapae kei te takahi ngā ūpoko o te rōpū Mana i ngā ture a te rōpū mō te whakatū kaitono ki ngā tūru Māori mō te kōwhiringa pōti e tū mai nei. Nā te hekeretari o te Tari o Mana ki roto o Kaikoura tēnei whakapae. Koinei a Victor Manawatu, he kanohi kitea i roto i ngā whare wānanga. He hiahia tōna ki te whakataetae mō te tūru o Te Taitonga i raro i te pāti o Hone Harawira. Engari kāore a Victor Manawatu i waimarie. Nō te wiki kua taha atu, ka tohua a Clinton Dearlove hei kaiwhakataetae mō te rōpū. Kei raro i te rama i tēnei wā tonu, ko te hātepe i whāia e te pāti hei tohu i tō rātou tangata. Ana i te reta i tukuna e Mātenga Manawatū, tuakana o Victor, hekeretari hoki o te Tari o Kaikoura, ki ngā kaiwhakahaere o Mana. Nō te Tari Kaikoura ngā kōrero i roto i te reta, ko te inoi, kia whakahaere anō te pāti i te hātepe. Hei tā te reta, nā te pāti anō i whakarerekē te rā mō te hui ki Ōtautahi. Engari kāore i whakapā atu ki ngā mema o Kaikoura. E 26 noa iho ngā mema i tae ki ngā hui e toru. Nō reira hei tā ngā mema o Kaikoura, kāore i tika ngā mahi a te pāti me tana whai i ana hātepe. Me whakatū anō te pāti i tētahi hātepe hou hei tohu i tō rātou kaiwhakataetae. He whakatūpato kei roto i tēnei kaupapa e ai ki tēnei mātanga tōrangapū. Is it a Hone Harawira party in particular or is it more about the branches being autonomous, selecting their own candidates and feeding in? And that's a question about political strategy too. Kei te tatari ngā mema o Kaikoura ināianei ki te whakautu a te pāti. Jasmine Pearson, Te Karere. Hoi nō reira te iwi, kei konei a Hone Harawira, māngai o te Rōpū Mana me te rohe pōti o Te Tai Tokerau. Tēnā koe Hone. Tēnā koe Scotty. Tuatahi e hoa, hei tā te kāpeka o Mana ki Kaikoura, i hē te hātepe i whāia hei tohu kaitono ki te rohe o Te Tai Tonga. He tika rānei tērā whakapae? Kua tae mai te tono, engari ehara nā te peka o te mana o Kaikaura, nā tētahi whānau o reira, te whānau o te, o te hōiho i Taituarua. Tērā kua tae mai. Ā, kua tukuna atu ki te hēkeretari māna hei whakaatu i tērā kōrero. Nā reira, koirā noa iho te mahi kei te mahia e koe hei whakatikatika i tērā hē, kei te whakaae koe i hē te hātepe? Oh, ehara, ehara, mā te, mā te hēkeretari hei kōrero atu ki ngā kaiwhakahaere o roto o Te Tai Tonga, mā rātou anō hei kohikohi ngā whakaaro kia, Kia whakahoki atu i tērā kōrero ki, ki te whānau nei. Nā reira, kei te whakahaerehia he kōwhiringa hou mō te hunga tono i te tūru o Te Taitonga? Ā, mā te kōrero a te hēkeretari tērā ka whakatau. Engari, ki taku titiro, ko mōhio a, te tangata i wini, ko mōhio te tangata e kore wini, he aha pū ngā, ngā ture mō te, mō te rēhi nei, Nō reira, horekau he tino kaupapa kia, kia tū anō te kōwhiringa. Mm. Koinei rānei te take kua whakatārewahia rānōtia e koe te whakaingoatanga mai o te rārangi ingoa o Mana? Mm. Nā te uaua rānei ki te kimi tangata hei kaitū, hei kaitono rānei mō Mana i roto i te kōwhiringa pōti e tū mai nei? Me te mea anō hoki, i te mea he wā poto tēnei, e, e, i tae tonu mai wētahi ingoa, i tēnei rā, inanahi rā, āpōpō rā, e hihi ana kia tū. Tā mātou kōrero ki a rātou katoa, kia tūpato, kia oti pai ai ngā kōrero, kia tika ai te whiriwhiri. Engari mā tērā rohe, mā tērā rohe e whakatakoto i wā rātou ture, ā, kia oti pai ai. Engari tāku ki ngā rohe nei, ā, kia horo, kia pai ai te haere, ā, a ngā rēhi tae atu ki te 26. Kei te rite rānei tō rōpū mō te kōwhiringa pōti e tū mai nei? Nā ēnei kūrakuraku rānei i āhua kotiti ai te ara tika e tutuki ai ngā hiahia mō te kōwhiringa pōti? Ā, ahakoa ngā, ngā rakuraku, ngā, ngā piki, ngā heke, e mōhio ana te motu hei te 26 koia te rā o te, o te pōti. Nō reira, kia kaha mātou, kia kaha tātou o te Rōpū Mana, kia, kia oti pai ai te whiriwhiri tangata, te whakatakoto i ngā kaupapa kia pai te haere o te rēhi. Me kōrero tāua mō tētahi o ngā tākere pea o te waka o Mana i tēnei wā nei, Annette Sykes, e ai ki ngā kōrero kei te puta mai he tauākī ōkawa i a ia i tēnei ahiahi tonu nei mō tana tū ki te waiariki, āe rānei kei te tū ia? E hoa. Mena ko mōhio koe, ko mōhio koe. I tēnei wā, e kore au e tino mōhio. Kei a ia, kei tōna whānau, kei tōna rohe tērā e whakatau. Ina kōrerohia mai, ka mōhio te motu katoa. E kore au tino mōhio e hoa i tēnei wā, kore au tino mōhio. Mā te rohe o Te Waiariki tērā hei kōrero. He tokomaha tonu ngā tāngata e hiahia ana ki te tū mō Mana? Āe, katahi anō kua tae mai tētahi i taku waea i mua noa atu o taku taenga mai, kei reira tētahi e hiahia ana kia tū ki roto o Māngere. Āe, i te whakarongo au ki tō kōrero engari kāre i mau i au te ingoa. Ā te wā e hiahia nei kia whakapāho atu, ā taua wā ka mōhio tātou katoa. Tēnei pire nei, te pire whakamana i te mātaki huna a ngā pirihimana i te tangata. E ai ki ngā kōrero kua whakaae te kāwanatanga kia haere te pire nei ki mua i te aroaro o tētahi kōmiti whiriwhiri, engari he māharahara ōu e pā ana ki tērā whakatau, nē? Ko te pire nei kia whakaturengia i te hē o te Rōpū Pirihimana. Ko hē rawa atu tēnei pire, ko hē rawa atu tēnei ture, e, e teka ana te kāwanatanga mēnā e tuku ana ki te, ki te, ki te komiti whāiti, i te mea, mōhio ana au, horekau he wā kia oti pai ai te kōrero, e hiahia ana te kāwanatanga kia, kia, kia pāhi te, te pire nei i tēnei tau. Nō reira, ā, teka, teka noa iho tēnei tukuna atu ki te komiti. Kia ora rawa atu koe e Hone, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora rā. Ka pai ngā kōrero. Kia ora rā.